ka thahat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Amen. Topa pen phat dingah kilawm hi. Amen. A nisimin ci tawh Topa lawm mahmah na tawh Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. Amen. Khut beng ni. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. Kicing den hi. A nisimin, a nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai ci om ngei lo, zekai ci om ngei lo, lamlak ci om ngei lo, hong lem den vanglian a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisimin. Yeah. Oh, na hoih hi Topa, nang na hoih hi. Oh, a nisimin, a nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi, kicing den hi. A nisimin, a nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi, kicing den hi. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin, a tawntungin ei tawh hong omkhawm den hi. I Topa zekai ngei lo, zekai ci om ngei lo. Amen. Lamlak ci om ngei lo, hong lem den vanglian a khut tawh. Nusia ngei lo, sia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisimin. Zekai ci om ngei lo, zekai ci om ngei lo, lamlak ci om ngei lo, hong lem den lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna, na vangliatna gelh zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak vanglian pen Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang na lian ta hi. Thuman Pasian, thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna gen zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna in len zo lo. Leitung na zo zo hi, a tawntung in nang na hoih hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak vanglian pen Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh na hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang na lian ta hi. Halleluiah. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong pia hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong pia hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong pia hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka itna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong pia hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Amen. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang na lian ta hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi. Hey. Nang na lian hi Topa, Yeshua, hey, Sha. Na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang a ding nung na. Tua hoih Topa tawh lungdam tak kong ko ziahziah ni. Halleluiah. A hoih Topa Pasian, ka lungdam hi Topa, nang na hoih hi Topa, thuman Pasian nang na hi. Oh, la ba sheke la la la. Kha Siangtho lungdam ung ei Topa, nuam ung ei Topa, na hehpihna hang ka nuam uh hi. Siangtho kong muak uh hi. Kha Siangtho kong pahtawi uh hi. Nang kong kisam uh hi, nisimin nuntakna ah. Hey, kalsuanna uh Topa nang kong kisam uh hi. Hey, sha, cha, cha, cha. Ha, cha, cha. Hey, sha, cha. Oh, da, da. Hey, da, cha, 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 cha. Hey, da, cha, cha, cha. Oh, na, na, na. Hey, ya, cha, cha, cha. Oh, na, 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 na. Oh, da, she, da, ke, da, she, da. Ba, da, sha, da, ba, da, ba, da. Hey, sha, da, sha. Hey, ya, cha. Ba, da, ma, ma. Hey, ya, cha. Hey, ya, sha. Hey, ya, sha. Hey, ya, cha. Hey, sha, cha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Oh, hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, sha, cha. Oh, the sha. Hey, ha, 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 ha. Hallelujah. Hey, ba, da, cha, cha, cha. Hey, ha, ha. Hey, sha, cha, cha, cha. Oh, the sha, cha, cha. Hey, sha, chi, kai, sa, cha, cha. Oh, da, cha. Hey, sha, cha. Ma, cha, cha. Hey, da, cha. Oh, da, sha. Hey, sha, cha. Hey, sha, chi. Oh, da, cha. Ba, da, cha. Hey, sha, cha. Oh, sha, cha. Hey, sha, cha. Oh, da, cha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, sha, cha. Oh, da, cha. Hey, sha, cha. Ba, da, cha. Hey, sha, cha. Hey, ha. Hey, ha. Oh, hey, cha, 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 cha. Oh, ha, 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 ha. Hey, cha, cha. Hey, ha, ha. Oh, sha. Hey, ha, ha, ha. Hey, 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 ha. Hey, ha. Oh, hey, cha, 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 cha. Hey, hey, hey. Oh, ya, da, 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 da. Hey, ya. Oh, da, da. Hey, ya, re, da, re, da, re, da, re. Hey, hey, hey. Oh, da, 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 da. Oh, yeah, re, she, da, re, da. Oh, hey, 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 hey. Oh, hey, sha, da, da, da. Oh. I biak Pa Pasian pen a lian Pasian hi. A hoih Pasian hi. Phat ding kilawm penpen. Amen. Halleluiah. Biak ding kilawm hi. Thuman hi. Oh, ei tung citak den Pasian hi. Mihing hihna tawh hanciam in na hoih zaw mah hoih zo ngei kei ni teh. Jesu hang bek a hoih hi teh. Oh, bang hang phat lo ding, bang hang bel lo ding, bang hang lungdam lo. Bang hang nuam lo ding. Jesu aw, nuam ung ei Topa. Oh. Kham le gunte a lei zo lo, pilna siamnate a tel zo lo Pasian hong itna. Aw, tua Topa phatkhawm lai ding hiam? Oh. Kham le gunte lei zo lo. Amen. Pasian hong itna lamdang hi. Kham le gunte lei zo lo, i vekpi in lungsim khempeuh tawh sa khawm ni hang. Kham le gunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna le bei hun kia mun nong nei lo, kei nong itna nong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi, tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna kei na nei lo hi, guttuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna, banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian, oh, itna Pasian, a hoih Pasian, itna ngeina la sak hi. Oh. Itna ngeina la sak ding, tampi a om ciang. I gen ding thu tampi a om zang, Topa thu bek gen ding hoih pen hi. Oh, thu hoih thu manpha, thu hoih thu manpha tampi gen ding a om ciang zongin, nong itna thu bang hong mun zo kei. Tua hi, tua hi ka nuntakna bulpi. Amen. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, guttuam nei lo hi, a kicing itna tawh nong it hi Topa. Oh, nong itna, nong itna, banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian, oh, yeah, yeah, yeah. Itna Pasian, nang kong biak kha, kong phat kha mah nuam ngei. Hih munah dingin nangmah hoihnate hong phat kha ka nuam ngei Topa, rea ka ramara. Tua hi, tua hi ka nuntakna bulpi. I nuntakna bulpi Topa hi. Oh, i cidamna i Topa hang hi. Nopsakna i Topa hang hi. Hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna. Amen. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna. Tua hi ka nuntakna bul. Hey, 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 hey. Ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna. Hey, hey. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lamet, tua hi ka nuntakna. Yeah, yeah, yeah. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna ka nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing nong itna, nong itna manna nei lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua nong itna. Nong itna deidan nei lo hi. Deidan nei lo ka Topa. Guptuam a nei het lo hi Topa, a kibanga hong it ka Topa. Hey, nong itna. Nong itna manna nei lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua hi. Nong itna lungsim khempeuh tawh. Nong itna deidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna, nong itna manna nei lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian, itna Pasian. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Oh. Itna Pasian kong neih mah nuam ung ei Topa. Itna Pasian kong biak khak mah lungdam ung ei Topa. A hoih Pasian neih mah nuam ung ei Topa. Kote tung hoih den ka Pasian lungdam ung ei Topa. Ka hun a patpat a laizang a Topa nong gualzawhpih man worship nuam ung Topa. Ka neih lai hunte na Kha Siangtho kithuahpih in. Ka Topa Jesu min suang thu ngen ko kiap uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Nuam lua mate. Worship team-te tungah lungdam mahmah ngei. I kha, Pasian kha le ei kha kizop theih nadingin mate tuni-in ah, eite hong makaih Kha Siangtho le worship-te, music-te, Topa'n amaute, a muk a kamte uh thasa hong nilhsak semsem henla, mi tampi tak Pasian tawh a kinaina suak semsem nadingin zatsak ta hen. I nuntakna sungah denin la i sak mah bangin mite i nuntakna sungah Pasian lo tawh i nuntakna a hawmpi ahihna maw, tampi tak leitung nuntakna sungah pil ta lehang, siam ta lehang, hau ta lehang, pil a zawng ta lehang, i nuntakna pen a bulpi pen Pasian bek mah ahihna mete. I lungdamna khitui, lungdamna khitui ten Topa phat ei cih ding hi ei maw. Lungdam mahmah ngei. Ina tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om leh, Jesu min tawh muak nuam ung ei, nong dinna ngun maw, na khut uh hong lam un la hong dinsak un ci. Ya, i siamah nu bek hi in ci ei maw, amah pen eite la tawh, late tungtawnin mete eite tha hong pia ngiat dingin ah, la siam mahmah sanggamnu Kim Buang maw, hong pai ahih manin ah Topan minthanna ngah ta hen. Siamah nu hehpihna tawh hong dinsak o maw. La siam mahmah cih khawng hi hamphat mahmah na hi ei maw. Siamah hong dinsak lai hehpihna tawh. Ko thupha hong pia ziahziah ding. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in ci-in ah i vekpi in ah ama tungah i khutte nga in ah, khat, nih, thum. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Amen. Lungdam mahmah i le siamah, den ciangin ah a thu hi, ahi zong mate la ahi zongin ah hong zai ziahziah in ci. Ahi mun panin ah gen nuam ung ei. Ina tu-in ah bang hiam i sep ding, i lawp laitak mah in mete, neihsate kaikhawm ni in ah, neihsa ngapsak ding in ah, Sia Thang ta sam ni in ah, hong donsak ding in ah, tuni ko nupite hun hong kipia nu ngei maw. A tangzang leklek Nu Mawi nu le Nu Cin lek hong pai un la maw, sumpi hong donsak un la, sumpi don sungin ah i siamah nu mete hun pia suak pah ni in ah, kimeihsetna hi zong mete kitel zaw in ah amah le amah kimeihset hen la, tua khit ciangin ah amah i kigin bangbang la hi zong mete thu ahi zongin ah hong zangto hen cih Jesu min tawh i zat ding khempeuh khutbetna tawh Jesu min tawh muak ni ei. Khai le lawp mahmahna tawh i Topa tungah piakhia ding hi hang. Ina i Topa dingin ah Topa hih zah tawh mate nang tungah lungdam kong ko hi ci-in ah i lungdamna zahzah i khut sungah umkhawm in ah ei mahmah in Topa tungah apna neikhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh sum le paite na mai nuai-ah kong ap uh hi. Hong luankhiatna nak thupha hong piaksak inla, sepna bawlnate ah Topa nangmah ompihna le na maiphate ngahsak ngiat ta in. Ka sum lut ka sum nakte uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka nuntaknate uh hong cidamsak inla, hong thahatsak inla, o Topa, kim le paam panin nat theihna le Topa siat theihnate pan hong kembit ngiat ta in. O hih piakkhiatna Topa lungdamna hong musak ngiat ta in. Nangmah ompihna thakte ngahsak ngiat ta in. A kizat a kizekna Topa nangmah hoihna, nangmah itna kilak in ah, o lungdamna hi ngiat ta hen. Kong piakkhiat ding khempeuh nangmah khutkuak muan in ap in, Jesu min suangin nangmah tungah thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Siamah nu khutbetna tawh muak nei leh. Halleluiah. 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 Amen. Topa minthang ta hen. Amen. Kong lut in ah, no a na kipan khin traffic jam a sawtpi hong tang kha ka hih manin ah, na vekpi uh tungah ngaihdam kong ngen hi. A masa pen in ah, hih banga hun hoih hun pha hong pia, hong musak note tawh Pasian phatna late sakhawm theih dinga hun pha hong pia i biak i Pa Pasian tungah kipahthu ka gen a. Tua ciangin ah, hun hong bawlsak ahi zonga, Sia Khai Pek tungah le kipahthu ka gen a. Tua ciangin ah hiah siapipa, Sia Peter Lian Bawi, tua ci-in ah sia dangte ci-in hi pastor teng maw. Tua ciangin ah pawlpi makai teng ahi zong a, i mipite na vekpi un ah Jesu Khrist min tawh cibai hong muak ing ei. India bel pau tampi kithei in ah, kei bang pau sagih, seven language bang, ei mi pau kibang simsim, ngen pau ka hih ciang a, ka pau bel hong kimix mai thei. Ahi zongin ah a theih, a hoih theih pen in ah i tel theih dingin ah hong zang sawm ning in. Ka lungdam, la nih kong kiging a, a khat pen Sia Lang Do Khup in a phuah Uang Lua Sa Ngei Keng ci kong sa ding a, hua khit ciangin ah a kizom in ah sanggamnu Bliss in a phuah Na Ma a Pai Topa Ka Hi ci kong sa dia. Tua ka gen ka sak ma in ah siapa kiangah hun tom khat ka ngen a, hong pia a, minute 5 khawng, tu le tu a kha Pasian in ah ministry hong piak, Sunrise Home of Hope kici in ah, 2019 kum in ah Topa sapna tang in ah, by faith in ah ka na kipan a, tu le tu in ah naupang taka genthei 20 ka kem a, 7 years, 6 to 7 years running hi ta maw. Topa minthanna tang hen la. 2023 May in ah ka gam uh hong buai tak ciangin ah, kei, ko zong hong effect pha maw, hong effect pha in ah, a hoih, a bit zaw ding ci in ah ka gam uh hong buai ta ahih ciang a, a neighboring state ah Mizoram ah kum 2 va om maw. Hua khit in ah ningkum last year March in ah gam bel thei deuh ta ci in ah kong kikkik uh a. Hua tak ah ka inn ka lote uh kha bel thei a na hi nawn lo maw. Tua ma a ka arrangement teng uh fail ta ahih ciangin ah homeless in ka om uh a. Haksatna a om lo hi lo a, haksatna kizo thei ci la tawh tha ka ngah a. Tua ci in ah haksatna om in ah give up ding in ah, ka zo nawn kei Topa ci in ah ka om lai in ah Topa in hih bang a platform thak hong bawlsak ci ni, Malaysia ah pawlpi mite amah tate tawh kipawlkhawm theih ding a, kei tuni a note tawh i cia hun zang dia zong ngaihtuah kha limlim lo. Ahi zongin ah tua program khat ah guest artist ah hong kisam in ah, tua pen ni khat bek ahih ciang a, ka visa pen 30 days ahih ciang a, Topa bangci bang hih dih hiam ci in ah ka lungsim in ah Sia Khai Pek hopih dih hong om in ah, Sia, hun hi tan ngah veng, ka cih ciang, ei, tua hi leh schedule bangmah a na, ken hong bawlsak ning ei hong ci in ah, tua ci note tawh hong kimu thei. Topa in minthanna tang hen la. Tu in ah inn le lo om loh ziakin ah inn pen by faith ah lam kipan ding, Topa muang ding cih kawm in ah, lam kipan sawm in ah bangcik ciang Topa in hong pia dih cih bel thei lo ahi zongin ah Proverbs ah a gen mah bangin ah mihing in, ei human ten mihing in kha plans kibawl in ah a sutangtung pen Pasian hi. Halleluiah. Tua hangin ah ken plans ka nei a, tua ka plans pen inn bawl ding hi pong. Ahi zongin ah a sutangtung ding Topa pa Pasian ahih manin ah hong kihal theihna om uh a leh, a khonung in ah den ciang ka pai khitkhit ciangin ah Sia Khai Pek mah kong thuzak dia, na hih zawh zahzah uh a tawm a tam thutuam nong panpih zawh, financially a nong panpih zawh kei uh leh zong na thumna uh ah hong panpih le uh teh, ci hong ngetna zong hong bawlpak hi ning ei. Lai lehkha khat kong pia ding a, tua pen Sia Khai Pek tungtawn in ah church te simkhiak thei ding a, tuni in ah hua ciangin ah kei na masang uh ah om nawn lo dih, ahi zongin ah hong kisimkhiak hiam, ahih kei leh siate in hong gen ciangin ah Kimbuang in ah na masang uh ah hong gen tuk in ah hong na ngaihpih le uh teh ci in ah kong request hi. Topa in minthanna tang hen la, i gen khempeuh mahni mimal kitawisanna hi lo in ah Pa Pasian chauh kitawisang ta hen. Amen. Ka la masa dingin ah Uang Lua Sa Ngei Keng cih la tawh Pasian phatkhawm ni. Uang lua sa ngei keng, val lua sa thei keng, nangmah phat a lam ka hih manin, lamin kong phat zong, diangin kong phat zong, nong itna lo khin zo lo. phat ning maw Topa nong itna lamdang, khut le khe ten hong pahtawi nuam hi. Ka hu bei dongin na min kong phat zong kisik kei ning maw To Jesu. Uang lua sa ngei keng, val lua sa thei keng, nangmah phat a la ka hih manin. Lamin kong phat zong, diangin kong phat zong, nong itna lo khin zo lo. Hong phat ning maw Topa tagahte ading, Pa hoih pen To Jesu na hi a. Lungkham meipi zing dai bang thengsak pa, aw kilawm lamdang To Jesu. Uang lua sa ngei keng, val lua sa thei keng, nangmah phat a lam ka hih manin. Lamin kong phat zong, diangin kong phat zong, kisik kei ning nong zo lo. Halleluiah. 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 Amen. Hong pia ning maw Topa nong itna lamdang, sum le pai ten hong pahtawi nuam hi. Ka neihsa khempeuh nangmah kiang pan hi, na deih bang hong zang siamsak aw. Tam lua sa thei keng, pammaih sa thei keng, nang a ding a pia ka hih manin. Ka neihsa khempeuh ka nung kong pia zong, nong itna lo khin zo lo. Kap zel ning maw Topa nong itna lamdang, khituite zong hong pahtawi nuam hi. Itna laigil pen keima hong pia in, nang a ding hong zang siamsak aw. Uang lua sa ngei keng, val lua sa thei keng, nangmah phat a lam ka hih manin. Lamin kong phat zong, diangin kong phat zong, nong itna lo khin zo lo. Uang lua sa ngei keng, val lua sa thei keng, nangmah phat a lam ka hih manin. Lamin kong phat zong, diangin kong phat zong, nong itna lo khin zo lo. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ka la nihna pen, a lyrics tawh hong ki-display theih diam? Na ma a pai Topa ka hi, ci. Hih la pen 2019 kum hong hi din ka um a, heartbroken laitak a ka om lai a, a phuah a nun le ong thot a la tawh kituak lua ka nuntakna nakpi a ong cawm maw. Ina no za ngai khol lo mai thei. YouTube a tua ka sakte ong, a na en leu ci tua a masa pen hong phat ning maw Topa, ci-in ah Roslyn Kim Buang cin zong le uh cin om dia. Tua kong sak dih pen na mai-ah pai Topa, na ma-ah pai Topa ka hi, Roslyn Kim Buang cin zong le uh teh om dih maw. Topan i vekpi un ah thupha hong piaksak ta hen. Hong dawn pak ning e. Hi hia. Na dik hia le. Lang lo hia. A music dik man deuh kei ve. A ling kong khak pen mah hia. Hong buaipih sung un ah nong maw et sang un. Teng khat teng nih kong gen de. Sun in ah, sanggamnu Siamah San Lun i thei uh maw? Ama a volume, album 4, album lina releasing program ah guest singer in ka va pai a. A la nidang in ah, a late ka na ngaingai a, hi zongin a tutungin a tak a va mu kha, angtang ka kisa. A pen drive ah a album hong kizuak mai thei maw, amah le a na leisak siausiau leng a late zong ngaih theih lua, ngaih theih mahmah ei. Ken zong khadang lei pakin a tha ngah lua, tunin zong a sakna teu tha ngah lua ing. Tua zong hong gensak pah hi ngei. Sambang zalna lai hun tungah maimit sing mawng luan khi hon tum e. Laitipna e ka tungsim thu nemtu ngai hui bang mau ve. Mailam hun ding ka gel ciangin gel ngam lang e khi bang a si na tonpihna tawh lo in ciansuan ngam kei veng Topa. Hahtak le hangtak in om phot mai in, lau kei in la, lungnem ngei sam ken aw. Nangmah a pai Topa ka hi, ci-in hong muan aw, halleluiah. Ka lawm itte hong nusia a, ka muan pente hong zuausan ciang, ka deih thusam tuang tung lo zong, honpi zel in, aw ka Topa. Hahtak le hangtak in om phot mai in, lau kei in la, lungnem ngei sam ken aw. Nangmah a pai Topa ka hi, ci-in hong sa muan aw, halleluiah. Joshua bung 1 ah a gen mah bangin ah, i mangbat hun ah, i mangbat hun laitakin zong, mangbang taka i om lai hunin zong, i ma a pai Topa hi ci mangngilh kei ni. Halleluiah. Amen. Mosi kiangah ka om bangin, nang kiangah leng ka om ding a, ka hon zuausan het kei ding a, kon paisan kei ding Topa'n ci. Amen. Hatau le la hon pawl inla, ka vei le tak ah hong len in, ka nung le ma ah hong khiang in aw, ka huh tawp dong kon zui ding hi. Hahtak le hangtakin om phot mai in, lau kei inla, lunglen ngei sam ken aw. Nangmah a pai Topa ka hi, ci-in hon kha muan aw, halleluiah. Ci-in hon kha muan aw, halleluiah. Halleluiah. Cimawh mangbang beidong i om khak leh Topa khamuanna hong tung ta hen. Amen. Ka kipak. Hello. Phatna la hong sa ziahziah siamahnu Topa in hong zatsak semsem ta hen. Ngaih mahmah ei mate, aw zong nasia lua. Topa Kha Siangtho in a paipaina, a mai sepna bawlna khempeuh ah zong a lamdang takin hong makaihsak ta hen. Tuni in ah lungsim kha pumpi bek hi loin mate, Topa in i sep i bawlnate panin hong piak sum le paite tawh Topa maipha a zong mimal kim innkuan kim tungah Topa in ama hoihna hong sinto saksak ta hen. Ama hong itnate hong sinto saksak lai hen la, sepna bawlnate ah Topa in thupha hong pia hen la, sum le paite kizat kizekna, dam lo khat a dingin damna maw, suakta lo mi khat a dingin suahtakna, lamet bei mi khat a dingin mate lametna thak Topa in hong hisak ta hen. Tu in ah nai 9 i siapa hun pia nuam ta i te mate. Siapa le Kha Siangtho le siapa khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Lungdam. Khut siangthote lamto in Shalom kisakhawm ni guai. I kim i pam ah leitung khuahunte in ah hong liahcip, hong khuhcip zelin, khitui luangin Pasian min phatin khat veivei lamin dia nuamsa mah taleng hong khuhcip ding om zelzel den hi. Tuate khempeuh tunin Jesu min tawh Shalom ci khawmin a daihna muak khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. Shalom nopna Malaysia leitang tungah nang le na innkuan sungah, nang le na mabanah hong tung ta hen. Nakpitak lungdam hang. A diakin ah sanggamnu Roslyn Kim Buang, nakpitak lungdam. YouTube panin ah i zak zel, i ngaih zel, Topan i mite sungah sathau hong nilhsak in ah, phatna late tungtawn mi tampi tak sermon i ngaih den theih loh hang, worship te ah i kihel theih den loh hangin ah, i earphone te koih ziau in, i lupna tungah, i mehkan kawmin, i vaikuan kawmin, meileng tung, bus tungte, Grab te tung panin ah, Pasian le, dena chairman nu in hong gen mah bangin ah, Pasian kha le ei kha hong kizopsak nadingin ah Topan hong zatsak a tanu hi. Halleluiah. I mite lakah Topan sathau hong nilhsak, tuate lakah khat hi in ah, tuni a mel mahmah mu in ah, a aw mahmah za thei ahih manin Topan a lamdangin hong zatsak ta hen. Hong zatsak semsem lai ta hen. In a diakin angta nuaisa ing. Phatna la bek hi lo in ah, den a ministry hong gen in ah, leitungah ni pen amah le amah ding a tang hi lo in ah, nitang a kisam a om manin ah Pasian in Piancil Lai Siangtho sungah hen, hen bekbek tuni ka na sim leh Pasian a piansak in ah, hen bekbek 13 vei na gen in ah, a kam tawh piangsak ziauziau hi. A piansak khempeuh a mawk pian om loin hang nei in piangsak a, a dang khat a dingin ah metna, nuntakna ahi zongin ah, tuipi pen amah le amah ding a nungta hi loin, singkung lopate, ahih kei leh ganhingte in ah a dangtak uh tak ciang a dawn ding. Bang hangin ei Topa in ah mual kuam khawngah ciktui khawng hong koihsak hiam cih leh, mual tungah lui om lo, gun om lo ahih manin ah, dangtak tak ciangin ah mihingte ahi zongin ah, a bawlsa singkung lopate ahi zongin ah, a diakdiakin ah vasa, a zu a vate in ah a dawn theih ding a vot kilkel Topan hong koihsak hi a, dawite khua dingah Topan hong koihsak hi lo hi. Halleluiah. Topa a piansakna ka sim tak ciangin ah, hen, hen, hen 13 vei zangin ah, tua khit tak ciang un la cin nga vei zangin ah, a cih khit nak leh tua mah bangin piang pah hi cih sagih vei sisan om hi. Halleluiah. Topa kammal khat vei khut beng khawm ziahziah in muak khawm ni, ute naute. I Pasian kammal thupi hi. Thu in bang ci ei ta, Zomite in ah la hi a, la in thu hi. Kei zong la uk mahmah khat hi in ah, tu sung teng bel kong gen zel theih mah banga la sanga thu ngai zozaw e maw. Thu ngai ngai, thu ngai ngai. Ahi hang la i ngaih leh zong, late bang pen 150 bang om in ah, a taktak a a sa thei bang hi leng, biakpiakna i lui khop tak cianga la a sak den ding ahi ve maw. Hi in ah, la pen, thu pen la hi in ah, la pen thu ahih manin ah, Pasian in a kam pana pusuak khia a kammal tawh hen ci-in ah 13 vei gen, un la nga vei genin, tua a gen khit tak ciang tua mah bangin a piang pah hi ci ngiat. Halleluiah. Tuzan in ah i thugen nop in ah, i dam nading, i suahtak nading, Topa kam sungah om hi, halleluiah. A diakdiakin Topa kammal sungah om hi cih tu zan ah hong gen nuam ing. Mimal khat kim Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Phatna la na ngaih ciang mawh ngaih ken. Biakpiakna i lui ciang a diakdiak Kawl service bang sa zel hi hang. La a sa mawkmawk hi lo in ah Pasian min phat, halleluiah. Dan ah Sia Do Khup la puah sanggamnu in hong sa in ah, val lua sa ngei keng, uang lua sa ngei keng. Bang hiam cih leh zukham a kitom a, ei, khualu khuataw pan a kua na hi uam hong ngap a ci lo in ah, a pulpit siangtho tungah, a biakbuk siangtho ah phat ding pahtawi ding a kilawm pen Sia Thawng Kim in la puak in ah, Late nambat 147 hi lo hiam aw taw. Ka telkhial kha hi a, Siamah Cing nunung a Bible study hong piakna sungah i Topa phat ding pen hoih in zong nuam a, bang ci ei ta, zong kilawm hi ci, halleluiah. Tua hi tak ciang a Pasian min phat, Pasian maipha zon, val lua sa ngei keng, bang phattak a biaktak Pasian a pahtawi hi ve hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciang a Sia Do Khup in ah la hong phuah, tuni in ah sanggamnu tungtawnin ei teng lakah khatvei hong thokik hi ci-in ah ken ka ngaihsun hi. Phatna, lamna, diannate a mawk lam hi lo, a mawk phat hi lo. Biakinn ah a hut liang a mawk la sak hi zenzen lo. Kei zong nidang in ah love song sa, ya, sanggamnu a thei tam thei lo. A sak lam a Thangbawi, Thangbawi Mangte a kicite khawng i late khawng mate, ko hut lai a, tuate khawng na lot ngah kei kai ve vo maw. Hi na Lengtong Pauno late khawng, tua khit a ciah U Thawn Kham hong thang in ah, zan hak liang mah a inn ka tang khawng kisa zo hi. I sakna a hang cih pen mimal khat kim i theih ding thupi hi. A diakdiak biakinn ah pai in ah Pasian min phat. Tuzan in ah biakinn dim zihziah in tu laitak bang mate, ya, nunga kum thak i bawlna, in ah leh pawlpi kum cin i bawlna maw. Hi na tua teng bang Sia David Lan crusade nei ve maw, tua teng mun ah. Tuni in ah leitungah i pai nading mun tampi tak om. Tuate lakah ei teng zong tuzan in ah sum tampi tak bei-in, hun tampi tak bei-in, lunggulh mahmahna tawh a biakbuk siangtho hong tungsak Topa minthanna ngah ta hen. Hih lai mun ah ei bang hih ding a pai. Zani in ah, ni nih ni Tuesday zan in ah, YC tawh combine service i nei a, nakpi tak angtang ing maw. In ah, i service te mi tam ta leh tawm ta leh hong ompih pa kilamdang ngei lo hi. Topa Kha Siangtho thakin hopih ta hen. I thungetnate khat veivei 100 pha, 150 pha, khat veivei nga guk sagih pha hun zong om kha ding a. Ahi hang nang biakinn ah bang hih ding a pai? Nang kua kam pan a hong pusuak kammal za ding a pai? Kua hong hopih ngai ding a pai? Mit tawh na kimuh theih loh hang, na kilawn theih loh hang, kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei. Biakinn ah nang usher teng maimuak man a pai maw, ahih kei leh nang kua lawn ding ut a biakinn ah pai? Halleluiah. Nang kua sukkhak ding ut a biakinn ah pai? Kei biakinn ka pai tak ciang kihopih mel kei, kei maipha hong kipia kei cih ciang tawh a ciah kik lo ding Topa na tate thupha hong pia ta hen. Biakinn na zotna, biakinn na paina tuzan usher te i masa lo hi. Tuate pen bonus hi. Mel hoih mahmah nungak tangvalte hong dawn, i na vak mahmah, nuam mahmah hi. Ahi zongin i tuppi pen ding in ah tuni biakinn i pai. Tuni sum bei liangin ka pai ngamna, taxi man, Grab man bei liangin ka pai ngamna, ka hun ka piak pen bang hanga kei biakinn pai ka hiam? Ka Pasian tawh kimu ding. Halleluiah. A kam pan a hong pusuak hi a, a kammal ngai ding. Bang hang? A kammal sungah i nuntak nading om. Halleluiah. A kammal sungah i dam nading om. Halleluiah. A kammal sungah i lawhcin, i daupai, i gualzawh nading om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei na kiangah te lok gawp inla, a kammal hi na kici vo. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hi tak ciangah sanggamnu lasakna tungtawnin zong Topa thu a za dingin Topa thupha hong pia ta hen. Worship man ta ci-in a khat hong din to tak ciangah, ai, guitar tumte man ta ei, drum tumte man ta ei, worship makaih man ta hi lo. Topa nang hong ompih ding hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tuzan a diakdiak ka lungdam mahmahna zong hi a, Pa Kim. Zo le Lengthe Kim. Halleluiah. Lengthe Pa Kim tuni worship a makaihna bangzah vei nai ta? A nih vei nai ta mawte. Na sia lua, Topan zat cihtakin hong zatsak ngiat ta hen. Khut beng ziahziah in kipsak khawm ni. Amen. I identity taktak pen, i hihna taktak pen, i a sanggamnu Rose Kim Buangte bek Pa David Kimte bek a phat ding hi lo, eite zong Zo Lengthe om lai, Mimi lasak ni zan a kong gen na thei lai uh hia? Lengthe hi teh na kici vo, Sian Lengthe hi teh na kici vo, na kiangah te kiangah. Amen. Nang na phat kei leh zong singkung lopate kiko ding, suangte kiko ding ahih tak ciang, eite pen i vekpi a Sian Lengthete hi hang, qualify lo om lo, halleluiah. Sian Lengthete ci lai sin a na kiang te kiang. Phat babau na ci lai o, amen. Ei pen i hihna taktak pen Sian Lengthete hi hang. Kul le kitangsam hong sakna munah Zo Lengthe khawng ahi pak bek hi hang a, halleluiah. A kul leh zong leitung buppi ah, American Idol te a kipan tuate ah Topa'n hong pasak ding bek hi a. Thu um mite i hihna taktak Jesu san tawh a kitankhia saptuam. Ya, saklamah i sanggamte'n pawlpi cih pen saptuam ci ngiat uh hi. Maw, church i cih pen a kisamtuam ngiat. Leitungah mi billion 7, 8 bang lakah nang le kei Jesu lokha i ot ziahziah pen Topa thupha hi mawk lo hiam? Halleluiah. Nung in ah Grammy Award in ah kum 13 thong a tangpa letsong ngah lian a ciah hong dingto in ah Jesu ci-in kawk lian hi. Tua kipan pen internet sungah hih Jesu kua hiam cih kizong ziahziah ahih tak ciangah internet sungah, online sungah Jesu a thei nuam, Jesu i min i huihpi nung ci mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Jesu in pahtawina tang ta hen. Ei platform tek panin kumpi nasemte in kumpi nasepna zum pan, phatna la siamte in America Idol pan, Zomi Lengthe pan, a hihna mun pan a identity a mangngilh kei a theih nak leh tua tungtawn in ah a nuntakna limci ding a, Pasian minthanna in Topa'n zang ding hi. Halleluiah. Music lam, media lam zong Topa'n i vekpi in ah hong koih ciat hi. A diakdiak in ah gam nihna bang i uk kibang vet lo. Tuzan zong USA pan a hong paite teci a kipansak sawm. Hia Sia Dang Tan den a na gen ahi ve mawte. I pawlpi milui Tuang No na thei uh hia Tuang? Sia, Pasian tapa Zo No nau pen. Ken zong limci om lian leh a za nuam lua ka hi ve, teci pan ding maw. Gam thumna i lunggulh mahmah i tunna mun pan zong i lamet a bei dikdek thei hi. Tunin Topa ompihna ngahin phatnate sua nuamsa in huang luasa thei keng, lam loin phat le om thei keng na cih pen Topa thupha hi. Halleluiah. A thu sungah, a la sungah na nuntak nading, na khantoh nading, na daupai nading Topa hong koihsaksa hi. A um lah vet lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I uk kibang lo, lawmte, kei zong a uk mah hing mate bawlung sui. Ina amau tuzan friendly match om ahih cianga maw, teci hong pai thei, hong pang thei nai lo hi mawk ahi ve. Topa in hun le masak le hong pang lai ding hi. A diakdiak khangnote ading thupi sa mahmah ing maw. I kingakna bang biakinn khawng zong hua teng pai leng noptuak deuh ve aw. Hua pulpit pana kigente thupi deuh ve aw cia. Ahi zong mate, leitungah i kingakna tampi tak om kha ding hi. Tuiphumte kiang va pai leng tawldam hithiat huai. Hua AG lam deuhte kiang pai leng nopci kisuak ta. Hua EBC te lam kiang pai leng Pasian kammal a gente uh tak zaw deuh. I duh dan, i neknop dan kibang lo kha ding a, a thupi penpen in ah, i lunggulh penpen in Jesu a ding thupi sa hi. Halleluiah. Jesu a tu khinkhiante zong tut khinkhian sa mah a, Topa in hong khoih hong lawng thei veve mah a. A lam a diangte zong tua lamna dianna sungah Topa a thu hong tungsak ding a, na dam nading, na suahtak nading, na lawhcin, na daupai nading. Tuzan a ka deih penpen bel a thu, tuzan a ka deih penpen bel leitung i zawh nading thu Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho tuzan a hong suak teng simsuk zalzal ni in ah, Sia Lian Bawi ding leh hun sau pahpah mawk ahih manin ah, a sau loh theihtheih nadingin thungetna tawh hong panpih kik un. Ai-a, lusu ding hi lo mawte, thu ngetsak ding hi mawk ahi ve. Tua ciang a sau ding ka lau man a, khatvei lungdam kohna khong gen leng kizomzom thei te maw. Ya Roslyn zong den ciang hun i ngah leh hun la khawm nin mawk, kikhop tawh ciangin ah, an sai khawng hun tampipi la khang kuamah phun nawn lo, phamawh lo. Pulpit tungah khat veivei ah a inn thu a tam luat ciang mawte, pawlkhat a ding a na hoih lo thei te maw. Ina a diakdiak Pa Kim zong ka lungdam mahmah maw, a diakdiak in ah, Pa Kimte i pawlpi sungah hiah siamnute a kipanin ah, a dangdangte zong, a zaw ding amau min a lo khia hi lehang mawte, Topan aw pen hong piaksa sitset. Ei pawlpawl deihtak a i sin hang a Pa Kimte pawl, amau i lungkia ding ahi ve maw. Voice khawng hi, training pia le uh pen ei a dinga ei bel sian leng thema kipia ding maw. Photphot ah i lungnuam zaw mate. Topa hong koihna mun ah i lungkim theih zong leitung i zawhna hi. Halleluiah. Kei pakim hi lo ka hih ciang pakim dan ka ut mawk leh pen suak ngei lo ding ka hih ciang. Nang ading Topa hong piak hi lo napi in amah na en kei pong mawk leh amah dinga Topa nang hong bawl hi lo. Amah Roslyn Kim Buang pen amah dinga Topa in amah a bawl. Nang pen nang dinga Topa in hong bawl ahih tak cianga na hihna na lungkim theih nading pen ama kiang pan hong pai ding hi masa lo in ah, ama kam pan hong len leh zong Topa kammal pan hi masa dinga, ama sakkhiatna tungtawna thu ngah ding cina tua thu in nang pen hong lungkimsak ding. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hong lasakna zong sim pah ni. Joshua lian 1 neu 9 kong sim nopte laka khat pa pah lian hi. I vekpi in simkhawm ziazia ding, media ten nong suaksak thei uh leh hehpihtak hong suaksak unla Pasian kammal simkhawm ziazia ni maw. Ken hiah kai pedah na koihsak siset in, ahi zongin ah i vekpi in i simkhop ding. Sia Pau Kha in ah i lungsim takpi a kei zong hih a tunglam teng tawh awng khop hot leng a tunglam teng zong hotkhiatna ngah ding hi ci hi ve. Thupi sa ing. Sia Mung Tawng in bang ci ei ta, i siapite uh a sih khit uh ciang gengen ding hi lo. Tu laitak a hoihna phahtawina gen ding. Halleluiah. Sia Mung Tawng in na khut na bengbeng phot lecin suakta ding hi ve teh aw. Nang na khut la na beng nuam lo na om hi thian na hih ciang i Lai Siangtho sung om takpi. Lam nadingin khuang kitumtum nuam, kitumtum napi in na lam nuam kei uh ci. I Lai Siangtho sung om hi ei tuate khong maw. I siapite i totsa. Tu zingsang bang sermon khat i Sia Mung Tawng sermon ka ngaih leh tha ngah lua ka hi ve. Tawmcing hawm sawn pak ni aw, no na zakzak sau. Ka tangval lai-in ci thuk lai-ah mah pastor sem Sihzang gamah maw. A zi tawh kiten ma. A zi pen sangsia lai hilh. Tua ciangah Pasian a kia ama kia thu tung e. I sermon-te tungah kisai hi, halleluiah. Thu tung ahih tak ciangah Lai Siangtho in sawma khat ci lele cih ciang bek hi lo in ama kiangah kizawh mahmahna thu tung. Bang hang? A ong dingte man ak puak ahih ciangah thupha a ngah dingte sung mah Topa in thupha a thu tungsak masa, halleluiah. Uang lua sa thei keng cih nadingah uang lua sak lohna thu a tun ciangah uang lua sa lo a phat theihna a tungte i pan ahi ve. Topa a thakin hopih ta hen. Sia Do Khupte khawng i suahtak cil lai khawngin a hai kisa hi. Dawilawm nei kisa uh hi. Kuaman sang zo lo hi. Tun tak ciang ei ve phat ve, lam ve, diang ve, pai diau kici ciang a kisawl zo lo a ni tum hi zaw hi ve mate. Amau hut lai-in ah teci pan tampi tak nei uh hi. Sia Mung Tawng in ah thuk lai-ah pastor sem thu tung mawk ahih tak ciangah Pasian in kei sawmah kua hong zeksak hi lial ci mawk pen bangbang ahi zongin a ci kizawhna thu tung ahih ciangah sawmah nih Pasian ka pia ding ci-in ah aman a tangval lai ei maw guai. Cia smart lo mahmah, sum khawng pen a pia nangawn a hi sisette ahi na. Ut dandan a zangin a tawpna sum a leitawi daidaite hi lo ahi na le. Hi na thupi na sa uh hia tuate khawng zong maw taw. Siamah Niangte hong tuata tun zawh nadinga mate a kipatkhiatna uh thupi veve hi maw. Pasian a buai mahmah, a busy mahmah, a smart mahmahte khawng zong ama ding deih hi mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangah i sepna khat peuhpeuh ah Siamah Niang sitik lo mahmah ahih ciangah aman bang ci, lawm aw, ken sawma nih khen ka kaih takteh, tungpi teng hi takteh nang zong nong thukimpih zo diam ka cih ciangin thukim ahih tak ciangah sawma nih ka khenkhia uh ci. Ka thangah penpen ken kong sel nop in ah a thupha zong hong tung zuahzuah pah kei mah e ci. Ahi hang Siamah Niang in ama kia a gen kik khat pen sawma nih i khen tak ciang i lungnop cihtaka nuam, i ihmut khawng lim cihtaka lim hi lo hiam hong ci ci ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Na tungah thu hong tungte na kalsuan khiat ngam a, na sep khiat ngam leh Topan vaipuak hong la ding. Topan tavuan hong la ding. Halleluiah. To a saplaina hong zui den ding. Ahi hang thu ngah ngei mel lo a, milmel a, biakinn tunga Pasian maipha zonga thu ngah ngei lo i khak ding a lauhuai. Tuzan Topan i bilte a thakin hong lawngsak ngiat ta hen. Ama thute hong tungtung ta hen. Halleluiah. Pasian kammal a kam sung panin hen, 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 13 vei piang ziahziah, tuipite, vantung ni kha aksite piang ziahziah hi mawk ahi ve. A cih bangmah tua mah bangin piang pah hi ci lian lel. I Topa kammal pen vanglian hi. Halleluiah. I Topa kammal pen thu nei hi. Lang le lang hiam, namsau sang hiam zaw hi. Tua ahih manin ah thu hong tun tak ciangin ah tua thu na nuntakpih le bel na nuntakna teci mu den ding. Topa minthanna ngah ta hen. For taste and see that the Lord is good ci mate. Pasian hoihna bang ci? Cian, sin unla hoih hi cin thei un. Ci a le a lo. India gam a, kei India gam a, a nuan buk lam a te bang ken thupi sa a, a ciap dan uh maw. Nupite ci ni ai, a nuan buk lam pawl ten dan kipia pak ni mate. Amau mei a ciap ciang a khut sungah koih se. Sikkeu tawh sungah. A lei tawh liak keuh se hi ve. A sikkeu tawh cih ziau sang kitel zaw hinteh cih khat kei i telna maw. Hi na. A sikkeu tawh ciapna tawh na tawk suk kik kha le mate hoih lo ding ai cia cihna maw. Hi na. Sikkeu tawh ya sung keu keu na. Lei tawh ciam. Ci a le a lo i theih nadingin bang cih kul? Oi, ci ta mei, nak ta mei, ip nga bang om ei hua tengah, kuntal nga bang om ei cih tawh a le a lo i thei hia? Thei vet lo. A ci tam maw tam lo? Tam cih taka tam. Ci khum pen khum mahmah a yang bek bangzah hiam khat kiciang vinven ding. Itna banza bangah nupite hawm ziahziah ding. Ci khum bek dim lua kisa om kei ding. A yang a ci khum a tamna i muhna in a khumna hong telsak hia le telsak vet lo mah tawh. Va paito dingin a Pa Thang Pu hai khat pia sin aw ci dingin a, va hong dingin a hai sungah koih. Tok mate tua khit tak ciang i dawn tak ciang ka lai hi ci khum bel khum ei. Mah tawh, ka sikhang tawh kituak in cei. Hong pai pahpah ning ei. Cia zong mah tawh. I sin ciang bangci kitel pan hi. Pasian hoihna zingsang simin Kahla a lian 3 a neu 19, 21, 22, 23 na sim vo. Because of his great love we are not consumed ci ngiat. Halleluiah. Na hoih mana, na antan zawh mana, biakinn a tung i keite, biakinn tung lote hong en neu se ken. Topa thakin hopih ta hen. Na phat zawh, na dian zawhte hong kisak theihpih ken. Topa hehpihna hi. Halleluiah. Lungdamna thu khawng na sungah hong kuang valval, gen nuam Jesu in hong it hi ve aw ci-in lamkim lampam ah leitung a te kuaman a hopih nop lohte hopih a na gen theih pen Topa hehpihna hi kisa thei ken. Halleluiah. A bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a ni hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Halleluiah. Ama cihtakna thumanna bel zingsang simin a lui hi lo, a thak liklek hong suak den. Na ciap kei leh, ci bangin na ciap kei leh, hua lai a ip ip in kitung phial ta leh i tel vet loh mah bangin Pasian vangliatna, Pasian thahatna, Pasian muanhuaina. Halleluiah. Na ciap khak kei leh na upna hong khang ngei lo ding, na muanna khang ngei lo ding. Na ciap khak leh Topa tawh kikhawl phot unla ci lai version dangte ah, Pasian tawh kikhawl phot unla amah hoih hi ci-in thei un. Halleluiah. Na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa tawh biakinn sung bekah nungak tangvalte hih lam ngasin vua. Lawm ngaih nei zaw deuh teng hoihtak hong en ci zong mawk mate. Pian ding mang na kisuang pian se lawm ngaih nei het lo. Lawm ngaih a nei vet lo lam ka theih kik e. Kisuang dau, kisuang dau se. A nei lo penpen hong kisuan sawm mah tawh. Lawm ngaih neite biakinn sung bekah kimelh zualzual unla, kuamah kiho thei lo den ciang i ciahsuk ciang Grab zong tuang khawm thei lo. Kuamah ki-en nawn lo hong kici le ki-ut dek lo ding ahi ve. Bang hang? Hun la khawm nuam. Bang hang? It hi ve hang, ngai hi ve hang. Kikham zo lo. Topa na thakin hong pih ta hen. Mipi lakah ki-et kuaukuau ciang tawh kham zo lo den ciang pai ciang taxi na sam pah kei aw, Grab na sam pah kei aw, taxi sap kawm. Aina le Sian Lun, tawmvei ding khawm phot ding. Kei bang nungak tangvalte kong hopih ding kisuang pian ka hi ve. Na lawm ngaihte khawng tawh hun a la ding khawng hi kha lecin uh. Kei bang ken kamtam mate kong paisuk sial a. Mangpa man ne kua teng om lai. Grab sam hong tung nai lo maw ci a lau bang nom uh leh hong dinpihpih thei lai mate. Tua khawng tak ciang no na lawm ngaihte khawng ngak ngak hi mawk lecin uh. Sia Lian Bawi a. Siamah Kim Muangte lamte pau mate Manipur a. Sia Lian Bawi telsiam kei sam ei hi mawk dia hi ve maw. Na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa tawh kimelh zualzual bek tawh sim dek lo ding hi teh. Biakinn sungah kimuh ciang pen sim lo. Ahi hang amah ang kikhop kei le bel tuni mi kim lo hi nuam ahi ve maw. Kua teng i om tam thei lo. Bangbang ahi zongin ah tuni in ah i gen nop in ah Pasian vangliatna, Pasian muanhuaina, Pasian cihtakna, Pasian thumaanna, Pasian muanhuaina pen amah tawh i kikholhna tungtawn a kitel ding hi ve aw. Halleluiah. Roslyn Kim Buang pen tusa i muh cil ahi ve. Amah kua bang mi cih na tel nop leh amah ang kigen kei ve na mate. Lawmte dan ken hi teng pan interview kong pia ziau dia le mate. Na copy na nei nai hia? Nei nai. Nei lo. Nei lo ci lian ei tangvalte, tuangnote pawl. Wow! Tangvalte a ding lametna khat om. Ahi hang amah kua bang mi cih na theih nadinga message tawh maw, text tawh maw, Messenger tawh maw, mate WhatsApp tawh maw, hun tampi na lak ciang ama zia, ama dan na theih pan mah bangin mihing ahi lo Pasian zia, Pasian kua dan, amah bangzah muanhuai na cih pen a taktaka haksatna khong tampipi i thuak leh haksatna sungah amah tawh tonkhawm peuh leh a muanhuaina tel ding hi veng aw. Halleluiah. Humpinelkai khawinate sungah a kikhia om ei. Meiphualpite sungah a kikhesuk om ei, mataw. Thonginn mialpi sungah, thonginn a mial lo, huih siangtho kingahna, kingah nawn lohna, a mialcip huih siangtho nangawn a kingah lohna munah om napi in Paul uh le Silas-te thu ngenin la sa uh, Topa tawh hun zangkhawm uh. Siang gen leng tua bang tuak kik hi leh kihta nawn ding ka lamen kei. Bang hang? Topan honkhia khinta. Amah Pasian kua cih tel khinta. I haksatnate, i lungkhamnate Topa i tel semsemna Topan i sak ta hen. Topa i muan semsemna Topan i sak ta hen. Khai leh Joshua lian 1 neu 9 i simkhawm dia leh. Khat, nih, thum. Thu hong pia khin hi lo. Na khawlpak. Bang pia ci? A ngaih mah men bang pia ci? Bang pia ci? Thu hi ei, tuzana thupi tak a nang na lak ding kong deihsak mahmah. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? I vekpi in simkhawm lai ni, khat, nih, thum. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Halleluiah. Bang pia ci ai tak guai? Naupang, siapa nang naupang bawlsia le Sunday school camp a sermon dan a na ci kei un la mate. Tua dan mah i cih ngekngek khawng ciang i social media te khawng in mun a ngah lo ahi ve. Topa thang in hopih ta hen. A taktak biakpiakna khawng uang luat sa lo a deihtakin lam sin lecin. Kei bang den in i phat laitak Pa Kim lungdam mahmah, khatvei high five kipia dih ni. Pa Kim, Pa Kim, high five kipia ding. Pa Kim in kha langsa ziahziah. Ka khut 450 vei limlim beng ding cih ken thu ngah kai ve. Topa minthanna ngah ta hen. A khawl man ding lau lua. Nawhbet lo leng la muan lali drum tawh kituak lo ding hi ven. Aina. Khat veivei ei pawl tha ngah lua drum te hong na buai gawp te. I ot khawng peh a lak lawh lian a kiawng khai cia mate. Lawm nang na khawl lo na awk khuang kiah zong om lo i cih dana mate. Zawl la nangawn i sak cianga khat veivei hong sakpih lo leu i feeling teng beimang thei mate pawlkhat. Ko kiciam nuih thei zia lawmte khat tawh na aw khuang kia zong om kei. Nang pen a zu khawng na hawm ziau ding. Lasa dawng khat. Tun ei pen bel leitung i zu a dawn hi nawn lo, Kha Siangtho zu a dawnte hi hang, halleluiah. Dawng khat sak khit tak ciang ka koi cih ciang kei zu tua feeling tawh kizom thei lai cih khawng pen maw, deih tak khawng na awng lecin hih na bila tu sun thapai-a na hehsuak mahmahna khawng mangngilhna hong piang ding hi, halleluiah. Zawl la khawng sa inah mate, ka lungmuanna in nang na hi. Lawm ngaih nei lo piang ei banga kingaihsun kei, khitui bang luang kei. A la sungah kidiah mate luang khawm kei. A man tak cianga zu hai khat hong kisuah phei, tua zu in hong nawnsak lai ciah lawm ngaih nei lo piang nei mahmah bang kha hong a khiangsa kei lai. Lai Siangtho sungah zu le Kha Siangtho gente hi. Zu tawh kidim kei unla bang tawh kidim ding ci? Kha Siangtho tawh kidim un ci. Halleluiah. A kibang pian hi. Zu a khamte zong kuamah khual lo lel uh hi. Tua zu i sawlna zahzah hai khat a dawnsuk le hai khat zah in hong zum pianpian lai ding ahi zongin ah, nungakte bang a ngaih piante hong hopih ngam pianpian ding ahi ve maw taw, tangval pawlkhat a nungak a hopih ngam lo vanglak. Thaw khat khawng hong dawnsuk ciang bel hong pau baba kei ta sam ding maw taw. Bang i sawl a sunga zu tha zahzah mah a pau ahi ve. Kha Siangtho tawh na kidim leh Kha Siangtho tawh kidimna a kitelna a kilang penpen ah Kha Siangtho deih banga gamtatna hi. Halleluiah. Kha Siangtho sawl banga gamta, mi sawl bang hi nawn lo. Kha Siangtho pian cih leh kua tawh kisai lo pia dena Sia Mung Tawngte ciang bang kai ve maw? Pulpit tung pan a ngah zong hi lo kha ding hi ei. Hong kiap un cia i tai mun a Topa uh pia a zak zong hi kha lo kha mai ding. Nang kia in hoihtak Topa tawh kio lecin thu tampi za zaw lai ding teh. Amen. Hih lai munah na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa tawh mipi lak ahih tak ciangah kham zo lo hi teh. Topa hong hopihna taktak pen koi lai hong pai ding hiam cih leh, heart to heart. Halleluiah. Bang ei ta Kawlpau in, du thih na pu tuih ci a hiam maw taw. Bang e? A ngaihzaw lai-in, na phu tuih, du tuih. Ei pan bang hi ding? Khuk kisukha, tal kisukha hi mai lo diam maw taw. Pasian i tel taktak nading pen tua na hi mawk e. Pasian in a tal tawh nang tawh kisukha leh, a khuk tawh nang tawh kisukha leh, midangte buaipih man lo, nang hong buaipih ahi ve. I Lai Siangtho sungah Jacob le Pasian kibuan ngei mate. Tua laitakin Esau khong phawk kha kei le kilawm Pasian in. Jacob in zong kua dang phawk kha kei le kilawm. Thu tampipi na tuang tung ta hen. Halleluiah. Thu khawng tung kei vanglak leh launa in hong tung pahpah lian hi. Thu veve zong hih sung pan lo thu tampi tak om ta hi. Nunglam i siapite khat in ah Billy Graham in ah sawma khat piak hoih sa lo hi ci hong gen ahih ciangin a nuan a comment hi maw. Tun tak ciangin ah AI tam lua ta ahih manin kei gen lohpi pen Sia Lian Bawi video kizaih ziau dingin ah kipaupausak in ah ka gen lohpi teng kigensak thei ta. Real life hi lo hi tua pen. Na sermon ngaih khawng zong hoihtak lungngai in. Thupi mahmah hi. Sia Zem Pau Pu a bang a ngai ngei teng khut lam sin vua. I siapa, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam, kong lapsak sese pen a ngai lote zong na ngai un. Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawp dong ngaih ding hamsa mahmah napi in sermon khat i ngaih khit ciang kisik ing na cih leh hong gen in. Kisik ngei lo ding hi teh. I ngaihzawh ding bek a thupi hi a maw taw, kisik ngei lo hi hang. Na ngaih veve ama i official page pan a ngai dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian thu veve ang kat suk kat to a mi in ut banga a na pei thangte pen tua bangte a kipawl pianpian hi ve Lai Siangtho sungah maw. Pasian tate pen smart ding. Tuate pawl zong kililh ngai lo ding, tel sinsen ding. Halleluiah. Rose Kim Buang zani a official page mah pan ngaihsak in a la. Ministry na sepkhopna uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tate pen Sia Doctor Do Suan Mung in ah Pasian pil amah i dan a lamlam a diangdiang nam zong hi khol lo. A yang thunget khong bel hat mahmah. Pasian tawh quiet time tampipi nei cih za ing. I Pasian pil ahih ciang ei zong a pil ding hiang ci ngiat hi a man. Topa minthanna ngah ta hen. Dam zo hau zo bek a tha ngah lo ding. I Pasian pen a pil sinsen, a mitvak, kuaman khem zo kei. Topa minthanna ngah ta hen. Online business, online shopping te khong tawh kuama khem zawh loh ding Topan hong pilvangsak ta hen. Amen. Halleluiah. Bang Pasian neite hi ve hang. Topa tawh na kithuahtuah in, na kizomzom in. Ina i gen ngen le i hun bei suksuk ta mate. I Lai Siangtho pai kik ni. Thu bang bang pia khin ci ta guai. Thu hong pia khin. Mawtaw hi lo. Reverend hi lo. BTh hi lo. PhD zong hi masa lo. Lau loh nading pen bang, thu hong pia khin ka hi ci. Halleluiah. Tu laitaka gamvai bang hileh thau zong hi lo. AK-47 zong hi lo. G3 zong hi lo. Thu hong pia khin ka hih manin ci. Thu a ngah taktakte bel lau lo ahi, ute naute. Dinpih paipih ngam ahi. A gawl ding tel ahi. Halleluiah. A paipih ding, a makaih ding mite a tunpih na tan ding tel sinsena makaih thei ding ahi. Halleluiah. Bang Joshua pen Mosi lai za laih ding hi ta mawk ahih cianga sawlbawk, Mosi bel Topa a sapin sawlbawk kuang pan kilakin a sam hi. Joshua bel Mosi mah zangin tha piasak kik a, tunin Pasian mite mentate tungtawnin zong Topa hong hopih thei hi. Worship makaite tungtawnin thu hong tung leh zong Topa kiang mah pan hi a ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I inntek siate amau bekbek kicimtak thei, i pastorte, i thu hong hilhte maw taw. Topa in amau tungtawn mahin thu hong tungsak thei ding hi ei. Mosi tungtawnin Joshua ading thu tung hi. Tua thu pen Topa kiang pan hi. Joshua-te, Caleb-te, thu a ngahte pen hong kilamdang hi ei. Gamvan ding khawng a paisak tak ciang mi 12 kipaisak in ah, ni 40 va tam, a ni a sawt zah kibang sitset kilamdang peuhmah lo. A hun a sawt zah kibang set kilamdang vet lo. Hih a mit uh tawh a muh zong kibang mang hi. Lenggah khawng zong ciam kha ding uh a, a limna zong thei kha ding uh hi. A limcinna, a manphatna, a thupitna, a muh a tel dan uh kibang napi in a kilamdang khat om in ah, hong tun kik uh tak ciangin ah news hong puak uh, taden hong puk, thuthak hong puak uh kibang nawn lo. Hih Lai Siangtho hoihtak sim lecin Pasian in ah Caleb le Joshua sungah excellent spirit koih ci ngiat. Halleluiah. Tua bang kha lamdang diakte pen Zomi khangnote sungah om ngiat ta hen. Mi cih bangbang, pasal numei kibawl khawng follow ngiat lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Short vet lo ding, reduce vet lo ding, discount om ngiat lo. Hih tawh kizom vet kei o, kha nin in tuate zangin nang Pasian hihna pan hong pialpial, hong pialpial, hong lakkhiakhia ding. Thu ngah sawm inla, tua thu na ngah bangin nungta in ah gamta le lo. Halleluiah. Sum ngei lo ding. Tampi tak gen man kei ni, Joshua Caleb-te gamla ziahziah le lo hi. A kumte upa mahmah khin napi in kihta ngiat lo hi. Bang hang? Thu ngah uh ahih tak ciangin. Halleluiah. Ka khangno lai tha mah pua lai ing, paito in luah pak ding. Kei a haksa tata hong pia un ci-in ah amau to ngam zaw lai uh hi. Ute naute, tuni-in thu hong pia khin ka hih manin ci. Kei buai ngah lo, kei pilna bangmah nei lo, kei sum le pai nei lo, kei hong domto ding om lo. Siapite tawh ka kimel theih kuamah om lo. A Facebook zong ka theih om lo. Mimal a zong ka kizoppih om ngei kei. Worship makai a Topa zatsate zong kuamah thei keng. Tun tak ciang popularity ki-ut mahmah, ki-ut mahmah. Mi ci thei mi teng tawh ki-ut mahmah hi. Tuzanin ka thugenna pulpit siangtho ahih manin a khauh luat a, a val luat khak leh ei a kimumu i takteh, Topa Kha Siangtho in ah ama gen nop bangin kei gen siam lohna zangin nang sungah hong gen ta hen. Kei gen siam lo ka ciak ah na sungah hong lut ding dana zong gen thei lo mai thei. Ahi hang Joshua tungah thu hong pia khin, thu hi a tung pen. I hun a sawt loh nadingin a Lai Siangthote, Lai Siangtho ka, ka Lai Siangtho lakte simkhawm mai ni maw? Thu a thupit mahmahna maw taw. Hat ding, hang ding, lau lo ding. Thu tawh a kipan cih na mangngilh ken maw? A thu tawh hong pai khit leh a nungah bang ei ta, na paina peuhpeuh ah Topa Pasian nang tawh kong om ding ci. Halleluiah. A thu tung khin. Jesu hong pai ma-in zong a thu hong tung khin ta. Thu tawh leitung vanpi kibawl, amah lo tawh a kipiangsakna khat beek om lo hi. Johan a lian 1 a neu 1. A thu hong tung khin in ah, thu ahi Jesu Khazih taktak zong a mi mahmah in hong tungsuk. Halleluiah. Thu hong masa den hi. Mangngilh ngei kei in. Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Hell khuk vantung zong a thu bek a gengen hi a. Kua pai ngei nai vua. Inn tungah bel Lalnunsangi mangmuhna mate, Pi Nuam Dim mangmuhna hi kei deuh hi na maw taw. Laldinsangi, Lalnunsangi mangmuhna laibu om a sim nuamten zong zum a kikawm thei ding maw. Ahi hang mangmuhnate sang zong hih sungah zong mangmuhna kician mahmah khat om khin ta. A mi a gen lo hi lo ka hi aw. Hihte mah masak phot ding. Halleluiah. Hihte tawh a kituak lo om leh bangzah taka laibu ahi zong, bangzah tak thugen siam ahi zong photphot in hih mah na thungah hih tawh kituak hiam? Halleluiah. Hih tawh tehkak den ding. Tehkak den ding. Lai Siangtho pualam pial ngei lo ding. Bang hang? Leipi vanpi mangthang dingin a kammal sut khat nangawn mangthang lo ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Late 107:20na simkhawm sin ni, tom mahmah in a tungate sim dah nin maw. Late 107:20na. Late 107:20na. Na cimtak nai kei un maw. Thu hong muammuam kai ta ve. Thu maw. Thu. Late nambat 107:20. Khat, nih, thum. Amah in ama thu vaikhakin amaute damsak a, siat nading panin amaute a honkhia hi. Tu laitak i gam nungin tawmcik gen khang in ah, Tuzan pen Zo puansilh linlen a kong ding tam ka cih dektak hi inah, hih Lai Siangtho tang gen nuam a. Zogam i cih pen neu lua mahmah lel. Neu lua mahmah i tak ciang USA pek a tungte zong Malaysia, Malaysia hong pai napi in Zomi teng mah tawh hun la khawm. I gam nak neu mahmah lel ei Zomite a dingin. Aussiate zong hong pai inah, ei teng mah tawh hun la khawm lel hi. Malite peuhmah tawh hun la khawm lo. Kawlgam va ciah leng zong Zangkong kheng to ding inah, pai toto, pai toto, pai toto ding inah, Kawlpi pana pai to ding inah, ei lut to khialkhial ding. I sanggamnu India lamah i gam zong Guwahati khawng ai kei leh Delhi khawng, Calcutta khawng pan ciah to leng pai toto, pai toto mate. Kei bang mawtaw kham lua, Guwahati pana Aizawl kikal lam kawi tam lua. Nu aw ci thuak zo vet lo. Kawi cih tak ma kawi. A kal a gam, a vai gam pan ngaihsun leng zusa zawi dan a lut toto kibang phial e. I gam a neu dan ka cihnopna maw. A yang Topan hih cia liklek hong kemsak inah, i Lai Siangtho simna ah siat nading panin amaute honkhia hi ci. Tu laitak hi a neu liklek. Ko Zangkong khua Lai Siangtho sang ka kah lau inah kisak theipi mahmah hi ung. No Chin State te pen, Zomite pen, miau lam lo, mipil lam lo khawng kici thei. Na gam va bangmah piang lo hong kici a ve, ko bang ci dawn. Bangmah piang kei mah, ko tadawngsa om lo. Ngen tawma nungta om lo. Pasian a umuangte hi ung. Guta om lo, ka neih zahzah uh tawh lungkim. Puan hoih ka neih kei uh leh a hoih lo banga silh zum se lo. Aina leh an lim ka neih kei uh leh an lim lo mah ban ne lungkim. Ngen tawma ko a nungtate hi lo hi ung. Kei bang dawng cetcet kai ve, Kawlte tawh khat ve ciam lo citaka kici ciang maw. Gam va bangmah piang lopi. Aina mawtaw zong tung lo. Mawtaw lampi zong om lo ci lo hia. Sangsia nangawn zong kicing lo. Hong koko lai mate pawlkhatte. Kawlpau na theih loh nau pen tua Kawl mi piana sangsia teng tung zo lo. No a hai le a hai kipattah khawng ci mate. Pawlkhatte bang hong en neu mah. Ahi hangin dawngsa om kei ci maw taw. Angtanuai mahmah Pasian mi, Pasian sathau nilh, evangelist, worship makai, Pasian mi tampi tak piang. I siapite kam a kawm in leng Doctor Do Suan Mung inah leitung buppi a minam tuamtuamte lakah, hih ethnic a tuamtuam maw taw, hih tribe tuamtuamte lakah Zosuante pen leitung buppi a zong nambat khat hi mai ding hi hang ci. Bang lamah nambat khat? Pasian nasem, i mipum, i population tawh kituakin Pasian mizat. Malaysia bangah biakinn 30, 40, 50 mah om hi ven. Worship makai tawm ding sa maw nang. Halleluiah. A hoih lamin a la thei ding Topan thupha pia ta hen. Topan hong sinsinsakna hi mai thei. Tua ciang khangnote Zopau bek tawh hi lo, Kawlpau tawh, Mangpau tawh, English tawh. Lungdamna thu mun khat bek a gen ding ci lo, i Lai Siangtho bang ci ei ta, vak kawikawi ding ci ei ve. Vak kawikawi ding. Vak kawikawi. A vak kawikawi ding Topan thupha pia ta hen. A yang a vak thap lo ding Topan thupha pia ta hen. Lungdamna thu gen dingte pen vak kawikawi dia kisawl, vak thap dia kisawl hi lo. Maw, tua zong kinaih mahmah napin kigamla mahmah aina leh. Tua i tak cianga ei Zopau bek tawh vak kawikawi ding haksa mahmah mate. Hua teng pai leng ei a teng mah tua lamah pai leng ciah leng ei a. Tua i tak ciang i gam pen neu maw lian, neu cih taka neu. USA pan zong va ciah leng huai amah hi pengah kipaito ding. Delhi India pan ciah leng hua teng mah kipaito ding. Tua hi leh hih a neu cik i gam, tuni pen piangthaksa vive ding tuat ka hih manin i gam kisia ding na phal hia nang? I gam a kisiat loh nadingin Topan piangthaksa khempeuhte tungah thu hong tungsak ta hen. Halleluiah. Amah in ama thu vaikhakin, ama thu puakin, Don Moen in la zong sa mate, worship la in. Jehovah Rapha, I am the Lord your healer. Kei pen na Pa Topa, na Pa hong damsak pa hing Topan ci. Halleluiah. I dam nading pen Topa thu sung om hi. Topa minthanna ngah ta hen. I ki-it i kilem nading, mawh i kimaisak nading Topa thu sung bek a om hi. Ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Ken na mawhna kong maisak bang nang zong midangte mawhna na maisak in. Pasian nangma na mawhna sandup bangin a san a tam mahmah hong maisak lam na teltak ciang, na vengnu na vengpa tawmcik leltak hamsa nawn lo ding. Topan pen amah hong kisik den. Tua tak ciang khatvei simkhawm lai ni. Amah in ama thu vaikhakin amaute damsak a, Siat nading panin amaute honkhia. Siat nading panin. Tu laitak siatna kingaihsun lo hi mai thei. Nidang hih lai munah Tanliana Pasian nasem ministry sem khat mate, Nu Ciang Go tapa in i pawlpi ah zong pulpit ah hun hong zang ngei maw? Ama thugenna tomcik khat hong ki-share om ve tu laitak. Khamtungah khua 70 bangah gospel pai ing. Ka muh sitset, ka tel sitset hi ci mawk e lawmpa. Biakinn mai bangah upna, ei ah pawlpi lungtup i cih bel Pasian mah i muan tinten manah i atkhiat hi ei. Halleluiah. Na pai ciang na lawng inla, upna tawh na ciah ciang na lawng inla, ahi thei le na lot ngah inla, upna tawh na pulak den in. Halleluiah. Cimawh meigong tengah daipamten itna, lametna, mawhmaisakna, lamlahna, thapiakna, domtohna, laptohna a muh a ngahna pawlpi hi ding. Halleluiah. Mihau miliante bek i tutna ngahna hi kei henla, mizawng mi tengah, meigong tengah ten thapiakna, domtohna, na Pasian lian hi lo hiam? Hong domto thei lo hiam? Hannah a kaito nu, Pasian nang zong kaito thei lo hiam? Kithapiakna hi tawntung ta hen. Halleluiah. Kuala Lumpur khuapi sawm Zo suan Zo tate tungtawn Jesu lungdamna thu ei gen ding. Zomite lungdamna thu om lo, Zomite lungdamna thu kinei lo. Jesu bekin lungdamna thu nei. Halleluiah. Jesu lungdamna thu a kigen, a kihawmkhiatna pawlpi ta hen. Palian, na khut lamsun aw leh. Palian. Khutbetna pia ni ei guai. Halleluiah. Zani Kawlte khat ama tungtawn a piangthak mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdamna thu a kigen, a kihawmkhiatna phualpi Topan suaksak den ta hen. Kawlpau siam vet lo, ken zong za nuniang in hong khak. Ka ngaih leh ka dipngek bang na, a zuipa bangin zui ngamngam kei. Zui o ci thunget kizuisak ahi ve. Palian zong Kawlpau i theih ahi ve, ei bangmah siam lo lo ahi na. Kawl sit khat pen thunget kizuisak. Jesu Khazih Gumpa le Topa sang. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu Khazih lungdamna thu a kigen, a kihopkhiatna pawlpi ta hen. Nang na san gupkhiatna, ko zong tuni sangpi tawh hua lamah ka va vak uh a, siate tawh kikhen inah i home cell makaite khat deihtak tha na pia hi ung. Lai pian panah hong piangthak sitset hi. Inn hiah kei tekten ka na tuiphum hi maw? Hiah nidangah ka gengen, amah bang hong i om leh lametna om lai hi. Lungkia vet ken. A tangval lai-in kei ta phone kiset den. Na tupa temta khat tawh kitom ei. Palikten pute kiang apin cei, thong a khian cei. Niangpi tu laita USA om pen Niangpi thei ang mate, pawlpinu. Niangpi in hong deihsak lua cia phone set den. Niangpi zong ka lungdam peuhmah, a veina hi ve. Man le lawmten vat lum ding, ahih kei leh thong a puak ding hi, ci e, ci zel e maw. Khuapite khat na sam unla va vawsak gawp vo ci lel kai ve. Pastor hi ve hi pen. Cihna ding om tuan lo cia maw. On the spot khawngah koi thu ngen phot ni, counseling kingah lo hi ai cianga. Dawite zong counseling kingah lo a cih dan mah in mate. Zukham a kitomtomte khawng zong counseling tawh kingah lo. Tua ciangah a sakah khuapite khat sam unla bengsak vo ci lel kai ve ken. Idea dang om tuan lo cia maw. A hang bang a kimat a thong a kipuak sang khatvei bet a ngah a, a daih khinkhian a, a kimat loh pen a khuapihte a dinga kiangtan angtan huai zaw hi ve. Malaysia dinmun pen tua dan khawng hi ta hi guai. A yang tuni tha va pia, hun tampi tak va pia kai ve. Biakinn nung tun theih sese lo hang, nang Pasian hong zang nuam hi ta hi. Lungdamna thu gen theih sawm in, nambat khatah na nuntakna tawh na lak in ci kai ve. Halleluiah. Langdo Khup kikhel hi, Dimcin nang lasa. Na up kei leh na en. Denin ama la phuahte i sanggam nun sa ziahziah sia. A pianthak ci a teci pan ding a theih lohpi Sia Do Khup in. A yang ka nuntakna hong en in ci mawk e. Tua zong teci panna thupi sa hi. Missionary te khat kam kivaikhak inah lungdamna thu gen unla, a kisap leh na kam zong na zang zel in ci thei ve maw. I kam bekin lungdamna thu a gen hi kei henla, piangthak takpi hing, Pasian a nei takpi hing, a thahat a vanglian a nei hing cih na haksat thuakna khawng min teci pang ta hen. Halleluiah. A lamet bei cip ding hong sa ding leitung lel ta hi, man taktak ta hi, lamet bei ta hing te hing cih tak ciang nang pen na Pasian tawh na kizom ding. Lai Siangtho khat sim lai ni. Johan masa lian 5 a neu 4 pan 5. Eite pen Topa'n a sisan tawh hong tatkhiat. Sisan tawh tatkhiat ding a dia pakim in langsa inah. Sisan i bat lah om lo, sawp lah om lo, it lah om lo. I vekpi a um mi khempeuh Jesu sisan in hong tankhia. A ta dinga hong sang. Tua banga sisan manpha sum tawh i lei zawh loh hong tatkhiatte pen Topa'n bang ding hong deih lai hiam cih leh, Leitung a lel ding hong deih lo a, leitung a zo ding a Topa hong deih hi. Halleluiah. Sum le paite a lel ding a hong deih lo a, sum le pai in nang hong zang kei la, nang zat ding a Topa hong piak hi. Halleluiah. Nang bungbuak hai ding, nang sum le pai in hong bungbuak hai kei ta hen. Sum in nang hong zang lo ding, ei in ei zat ding a Topa in hong piak hi. Leitung a zo ding a Topa hong sapte hi hang. Khai le i vekpi in Johan masa lian 5 a neu 4 pan 5. Simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding a hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi. Mang Lai Siangtho sung khawngah leitung ci ziau, leitung nate zong hi lo. Hih leitung i cih pen dena zong tampi tak gen hang, sum le pai, duhamna, duhhopna, huaihamna, muhdahna, phukilakna, tualthahnate a kipan tampi tak om ding hi. Hihte khempeuh in hong nawngkaisak zo lo a i zawh theihna pen i Topa kam sung pan hong pusuak a thu sungah om hi. Halleluiah. Tua thu i upna sungah om a, eite pen Jesu san tawh kitankhia, leitung zo ding a Topa hong sap ngiatte hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. A haute a zo lo tampi tak om hi. A pil mahmah leitung zo lo tampi tak om hi. Nang le kei Jesu san tawh kitante leitung zo ding a Topa in hong teel tuam, hong sap tuamte hi hang. Halleluiah. Na kiangate gen, na leitung zawh cihtakin a zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen na kici vo. Halleluiah. I leitung bel maw, den a tha ngah mahmah, den mah ciang hong tung dingte hi pah hi. Na ciahsuk tak ciang siapa zong khawl ta lel khawng cih tawh kizom toto hi na. Bus tung khawng kikumsuk lai-in tua khawng tawh na theih loh kal na kha na keukeu in ah, nang la ahi mahmah na kisak mai thei. Na leitung hi ei, Topa thang hopih ta hen. Piangthaksate tawh kigen hi hang, lam kiangate pen ken an vak lel ka hi ve. An leisak lel na gen nai lo. Piangthaksate tungah khat veivei a khauh pian le zong, zatui a kha mahmah i nek tak ciangin ah antibiotic pen a baih om lo hi. Natchawk tawh kidam lo hi, Panadol tawh kidam lo hi. A natna nungno a that ngiat i nek ciang kidam hi. Pasian kammal pen khat veivei a khat mahmah hun om kha ding a, ahi hang Pasian kammal ahi sungteng i up tantan den a i cih mah banga Joshua zong a up tan a kalsuan tak ciang, um ahih tak cianga thu tung um, a thu kuan zui Pasian hong omkhawm ning ci ngiat hi. Halleluiah. Khamtheih guihtheih khawng a sihpih ding, a sihpih ding hi mah ing ci-in ah uankhan bang ci-a confess ken. Nang le nang tua suak kipia zanzan ken. A zo nai lo bek ka hi a, ka zo ding hi ci-in ah na kam tawh pulak in. Halleluiah. Late sua bang ci ei ta, na kam uh bang ci, golpipi in kek un bang ci, ken kong dim ding. I Topa in dim ding ci. Ute naute, khat veivei a haivai tawh kibang hi. Sia Thang Khan Thawn cihpih zel mate. Nak haivai lo hi ven. A haivai taktak bel inn lam khawngah i aw a ngaih mahmah a haivai hi zaw hi. Na veng na pamte khawng na samsiat khak, tua mah a ban a cih khak a haivai hi zaw a. Topa kammal, tu huna i worship late bang pen Pasian kammal kiphuak kik ahi ve. Ken ka saksin le lui lo ta i cianga, tua i kei le, tua la sa leng a lunggulh simin mate. Ka guitar mana ka saksin le suak nawn pha lo. Na kammal ka galhiam hoih pen. Halleluiah. Lockdown suak ka innkuan lau. Na thu in ka zuih ding lampi. Ama thu hi ka zuih ding. Halleluiah. Na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Nai thum thum sung bang tua late hong drum kitam liangin sat mah in ah, pulaklak leng i nuntakna hong kilamdang ding hi ei ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Topa na delh ding, na mainawh ding, na um dingte hong telsak henla, na nusiat dingte zong tel citak hong telsak ta hen. Nusiat nei lo peuhmah in Jesu in hong kizui thei lo hi. Thupha a ngah dingte peuhmah pen nusiat nei hamtang hi. Abraham kisamkhia hi. A dan piakna, a gawtbawlna hi loin na nu na pa tawh sawh ve om ta luateh, hampha luateh ci-a Pasian in ah a hazat man a sapkhiat hi lo hi. A nu a pa, pi a pute tawh a om sangah ama i mailamah a san ding thupha tamzaw lianzaw ahih tak ciangah Topa in samkhia. Topa takin hopih ta hen. Nupate bang kawngsen ka piak le tua tawh kizom kei. Pasal in a nu le a pa nusia in, nu le pa it nawn lo ding, nusia ding cihna hi loin, nong pusuahkhiatna innkuan sang na lam ding innkuan thupi zaw hi ve aw. A hang bang, Abraham zong a pusuahkhiatna innkuan sang Pasian tawh a lamkhop ding innkuan pen thupha tawh leitung buppi a ding kizom ding cih Topa'n mukhol ahih mana. Halleluiah. Na sa phial ta leh a beh a phung unau teng nusiasak phot mawk e. Tuni in Abraham munah ei a kipui ahi lehang nusiat ding pawlkhat zong om kha ding hi. A thu i ngah leh nusiat ding pawlkhat zong om kha ding hi. Maisak lel in, heh heh nawn ken, siksik nawn ken, a leiba maisan cih khawng zong tung mai ding. Halleluiah. Jubilee khawng i bawl tak ciang bang ci, leiba teng a mai ahi ve. A pawtham a mai hi kei hen lah i sungtawng pan i heh giugiau, ka neu lai a hong simmawh, tua cing cih cihte khawng maisak leng thupha tawh a kizom ding na hi. Halleluiah. Mawh maisakna. Tua tak ciangah Pasian a pen bel thupha tawh a kizom lo khat zong om lo. Tua ahih manin ah tuate zong i leitung hi pah hi, ute naute. Tuate a zo dinga Topa hong sapte hi hang. Tomcik bekbek na ngaihsak lai un, Lai Siangtho simsuk lai ni ei. Late kei in ah Isaiah 55:10 le 11 saupi in simkhawm ni maw? A hang in a thu, tutung pen thu hi ei. Ken zong kiah na highlight, thu vive highlight maw? Tua tak ciangah na lawmnu thu zong hi masa lo, na lawm ngaihpa thu zong hi masa lo. Teek le pi a nei tam cia nungakte bang mate teek le pi khawng deih lo. A teek, a lawm ngaihpa bang pen tagah khawng nei le peuh ut zaw zanzan. Thu tawh na nuntak loh man ahi ve. Ahi na le, tuate khawng zong ko kawng seng na kipia zel maw khat veivei. Na kipat dan a man kei leh mate, nang zong na tate khangah mo khawng na neih ding ciang, mo khawng na khak ding ciang, nang om nawn lo ding ut maw? Mate, nang tung bawl ding na deih bang midang tung na bawl ding hi den. I Topa a pen bel i vekpi nuntakna foundation pi taktak hi maw? Kikhial ngei lo. Khai le i vekpi in simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh vantung panin guahtui le vuk pai-in amaute ciah kik lo, leitung kawsakin kungnote mengin selkhiasak a, khaivawhpa khaici pia-in a nepa tungah an a piak mah bangin, keima kam panin a paikhia ka thu zong tua mah bang ding hi. A hawmpi-in kei kiangah hong tung kik lo ding a, keima ngimna sa bangin tangtungsakin amah ka sawlna thu tangtun ding hi. Halleluiah. Topa a thu hong puak, a thu hong sawl. I send my word and my word will heal you, ci. Ka thu kong puak ding a, tua thu in note hong damsak ding ci ngiat. Halleluiah. Keima min tawh kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin a mawhna uh a kisik kik leh a mawhna uh ka maisak ding, a leitang uh ka damsak kik ding ci. Halleluiah. Mi khempeuh mawhna kisik ziauziau thei hia? Thu a tun tak ciangah lei-ah, vut lakah lumsuk in ah i sik luang ei ciang Topa kiangah kisik kikna mantak tawh tun thei pan hi. A sungah thu a tun kul hi. Bang dingah? Kisik nading. Bang hang? A kisik kei leh a leitang dam lo ding. A kisik kei leh a gam dam lo ding, kisia ding. A innkuan dam lo ding. Tua ciang i dam nading, i suahtak nading a vekpi-a na innkuan maban, i pawlpi maban, i minam maban i Topa kammal sung om hi. Halleluiah. A kammal a lunggulh venven, a kamciamte a um venven in Topa thupha hong pia ta hen. Ken zong denin a mawk ciak hi lo ka hi, 450 vei ka khut na beng ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nang sep ding nang tuang tung ta hen. Mi sep ding bekbek khawng zong tungsak ken. Mi piakkhiat ding bekbek khawng suaksak ken la, nang piakkhiat ding khawng suak zel ta hen. Halleluiah. Hih pen deihsak taka kigen hi hang. Zong a pulak hi hang, Pasian kammal i pulak ciangah tua thu i a deihna a tangtun nading, ka kam pan a pusuakkhia ka kammal pen a hawmpi in kei kiang kilehkawh kik lo ding a, ka deihna sem lopi in lei-ah mawkkiat lo ding. Na pulak pen Pasian kammal ahi ding thupi hi. Na kalsuanpih pen a thu hanga kalsuan ahi ding thupi hi. Halleluiah. Na piakkhiat pen a thu hanga piakhia, semkhia, pia bei tawh kibang phial ta leh a thu hangin na piak leh bel an khat peuh om lo hiam? Peter-te Johan ten zong uh a, naupang no khat i sunsiah mu hi. Jesu in sunsiah pa loin zong an a om lote a omsak thei pa hi. A piang thei lote a piangsak thei pa hi. Ahi hang nang khut, nang ban, nang sum, nang pai, nang khuak a cing lo, na kam, na muk, na leitekte a zang nuam i Topa hi. Khut beng ziazia ni ute naute. Halleluiah. Amen. Tua Lai Siangtho ka sim siang ken tua dan a tha la den e. A nu in sunsiah a tunsak lingleng, ngasa pum nih le moh pum nga tawh mihing 5000 vak sese. Nang le kei hong gengenna hi lo hiam, ute naute? A taktak a Jesu pen za ah za Pasian hi. A om lo lak pan aman a omsak thei lua hi, a pungsak thei, a khangsak thei hi. Bang hang nget kul sese ama dinga? Piangsak ziau le ai ding ahi ve leh. Ute naute, ngasa pum nih le moh pum nga pen naupang khat nai 3 sung khawng a gilvah dinga, ahi hang mi 5000 a vak zawh mah bangin, cing lo tak lo kisak, kei mi makaih dingin, kei mi a dingin ka gupkhiatna thugen, kei gen leltang kuamah kikhel kenteh i cihcihna a neu cikteng en koita tungsak ding? An pawlkhat om lo hiam? Hih mite a ding om lo maw? Topan hong cici ta hi. Halleluiah. Hih bodahte a dingin, hih ka mangthangte a dingin an tawmcik bek nei lo maw, ZCA te? Topan hong hopih ahi ve leh. Halleluiah. An zong vo, an zong vo. Paliante nupan zani Kawlte an na pia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih a mangthangte a dingin an hih zah bek om lo maw? Pawlpi member tul bang na kici venvan si uh cina om lo maw? Zong upate, makaite, sia siamahte, nupi makaite, khangnote, Topan ci hong hopihna ahi ve leh. Jesu khut sungah tua a kizong an a tuntak ciang vantung lam dakto in lungdam ko a, bal nenin hawm vo, thu pia hi. Halleluiah. Thu pia hi. Hawm vo a cih khit nungsang hih teng kuan kham ding cihcih kul nawn lo. Naupang khat bek i gilvah nading ahi ve leh Topan na khuak zang sam ve. Tel lo maw cihcih kul nawn lo. Bang hang? Thu hong pia khin ka hih manin. Halleluiah. Khatvei nasiatakin a khut beng lai ni, ute naute. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuzanin na maban, na innkuan na maban a dingin thu hong tung ta hen. Na kidawh zahzah in Topan leitung buppi a ding, Kawlgam buppi a dingin, Zomi buppi a dingin thu hong tungsak ding hi. Tu mah man zong, halleluiah. Nang na sang lecin thu hong tun khit nak leh Topan dongdong nawn se dau. Hawm o ciah tak cianga a hawm uh leh hawm bei leh kilawm hi napi in hawm bei thei ngiat lo. Paipe 12 val hi zaw mah lai. Thu tung ahih manin thu bangin hong gamtang uh hi. Peter hong pai, kham malkhat bekbek tawh tui tungah kuamah a pai ngei lo pen pai mawk hi, ute naute. Nang aw za lopi in na pai leh lah tumsuk ve cin mataw. Tui tung pai sese ding, Pasian vangliatna lah ding cih banga mate, i upna luang liam om thei. Han khawngah va pai a misi a na taka thawhsak dia sap sese dia Topan hong sam lo. Ahi hang nang sungah thu hong tun leh Topan sem ding. Halleluiah. Nidanga piangthak masate a upna uh na luang liam. Han khawngah va pai, misite thawhsak sawm uh. Topan i Lai Siangtho sungah pawlkhat a sih hun ding mah a sihsak hi na, Topa schedule pen en phiat zo lo ding. Topa thakin hopih ta hen. Ahi hang kul le kitangsam, ama minthan a kul le kitangsam a sakna munah a tun leh, Covid lai-in ah damsakna neiten, healing ten zato khempeuh ah pai-in damsak lo hi. Bang hang? Zato khempeuh ah pai ding thu ngah lo hi ziau. Topa thakin hopih ta hen. Pawlkhat a nial vang, a nial hat vang lak, kha thu a sang lo vang lak zong mate, tua damsak thei uh ahih leh, tua Benny Hinn te khawngin, TDB Joshua te khawng va pai uh hen la, zato mi ban damsak le ve ci pong mawk ahi ve. Damsakna pen Topa a hi. Amau zong thu a tun tak ciang Topa vangliatna kilang hi. Halleluiah. Tuate khawngah zong pilvang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni pen a thu tampi tak kimuam hang maw? Tua teng tawh khawl ni. Lai Siangtho tang li tang nga khawng om lai ahi zongin ah, tuzan in ah i kideihsak penpen in ah February kha thak sungah ding. Tun Sia Pau Lian Mung zing, zing nitak ciang kipan ding hi lai mate. Roslyn zong a man zenzen leh maw, tawh schedule dang a neih kei leh, amah zong ministry sem khat ahih teh, i siapate zong amau a nupa mah uh a, Kawl ah pawlpi zong len in ah, ministry zong a nei uh hi maw, tawh hih rehab center dan a golpipi zong lam in ah, tua hi takteh, nang zong tutung nung khat vei pai nai na le, tua hi takteh Topa in ah na late khawng zong sa inla, ministry eite pen khat kia sep tawh koimah tantung lo ding hi hang, a semkhawm dingte hi hang. Halleluiah. I siapa tungtawn thu hong luang ziahziah lai ding hi ei. Ken i siapa pen kei i muhna thuhaupa ken thei. Topan siapa tungtawn a hong luang ding thute nang le na innkuan a dingin lamdang na sak zah dong dingin Topa maipha sungah. Halleluiah. Aw, lam hong lah ziahziahna hi ta hen. Amen. I vekpi in dingto ni leh. Na kammal ka gal hiam hoih pen cih la i sa thei dia leh telkholh na nei uh hia? Tua la san ni maw? Tua ciangin ah la kikkik dah lel ni aw. A hangin ah ken sun hun tampi tang la kai cia maw? Sehnel gam bang ka khualzinna, Topa thu hong tung ding hi. Siktui lunggulh hi. A thanem penpen laitakin Elijah tungah Topa thu aw dam neuno khawng na tung hi, ute naute. Na lamet peina, na innkuan sung, na maban zing na sakna munah Topa thu hong tung ding a, tua thu bang na kalsuan lecin Topa teci hong musak ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Donna tampi hong bawl, zei thanem in lungsim hawm in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kingsak thei pa nang kong deih hi. Huihpi tuihual a um Topa, kulhpi cimsa gukkeute a hingsak thei pa, ka mailam hunte na khut sung om hi. A panna le a tawpna Pasian, a tawntung in, a tawntung in kisam den hi. Kisam den hi. Second sim, minute sim, nai simin nang hong kisam den ung ei Topa. Topa. Halleluiah. I lungsim tawm tawh Topa zong ni. Lungsim takpi tawh Topa zong teng Topa mu ding ci. Na dinna mun siangtho hi. Oh, halleluiah. Na zak Pasian kammalte tungtawnin i Topa kiang thu na ngen thu hong tung ding hi. Amen. Halleluiah. Topa na tate tua na thu hong puak aw. Ka dam nading uh na thu hong puak aw. Ka suahtak nading uh na thu hong puak aw. Ka kisiat cip loh nading uh na thu hong puak aw. Halleluiah. Mualte kingsak thei. Huankhan ding pulak aw. Kulhpi cimsa gukkeute a hingsak thei pa. Ka mailam hunte, mailam hunte na khut sung om hi. A panna le a tawpna Pasian, a tawntung in kisam den hi. Mualte kingsak thei pa nang kong deih hi. Huihpi tuihual a um Topa na tate tawh thu hong pia in. Halleluiah. Oh. A tawntung in kong kisam den hi. Amen, amen, halleluiah. I Topa kammal pulak ding, i Topa thu pulak ding, a min siangtho i gualzawhna in a lam pulak ding. Halleluiah. Oh. Na lungtang panin pulak ziahziah. Amen. Na min in ka gualzawhna hi, ka hanna hi. Na kammal ka galian hoih pen, na thu hi ka zui ding lampi. Amen. Na min in ka gualzawhna hi, ka hanna hi. I khut siangthote lamto ni ei. Pulak ziahziah, pulak ziahziah. I Topa thu hi i dam nading, i gualzawh nading, i daupai nading. Na kammal ka galian. Amen. Na thu hi ka zui ding lampi. Na min in ka gualzawhna, ka hanna. O rima rama rima rama rima ra. O rima sikiriama. Pulak ko suakta ding hi ci ei. Pulak ziahziah, pulak ziahziah. Na min in ka gualzawhna, ka hanna hi. Amen. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om ding hi. Topa tuzanin na tungah lungdamna hong ko ung. Biakpiakna sungah worship tungtawnin ahi zongin, sanggamnu Roslyn Kimbuang tungtawn ahi zongin, sermon tungtawnin, thu le la tungtawnin kote kiangah na thu nong puak manin na tungah lungdamna kong ko hi. Thahatin hangin a lau lo dingin ah na thu ngah khin ka hih man mimal khat kim a thakin ah tha hong guan ta in. Na cihtakna, na thumanna tawh na thu nung na zui a, na paina peuhpeuh hong ompih ning ci na hih manin, nangma thu mangin nusiat neihin mainawtin ka paipai ka sepsepna mun vuah hong ompih ding na hih manin ah Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, Jesu min tawh khat le khat thupha kipia in thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nakpi tak lungdam, na siatna pen